Oke, kayue klarifikasi. Kayue klarifikasi. Oke, kayue klarifikasi. Kuklarifikasi. Jadi, masa Mualem wakil gubernur, na pernah geubantu ulama, termasuk Tusop, leubeh daripada 40 miliar. Pertanggungjawaban hana meuho. Nyoe yue klarifikasi, ka kuklarifikasi. Masalah peurumoh Mualem jihina lé awak kah. Di Tusop nyan lhèe boh si peurumoh geuh. Nyoe ka kuklarifikasi. Ha. Pulom. Ka lheueh klarifikasi tanyoe. Pulom klarifikasi ka lheueh. Klarifikasi meuran langsung. Enteuk sama-sama lé geutanyoe meuran. Ilong ka kupeuék kah laporan enteuk kan ka klarifikasi. Kiban cara kapeuék ilong hana kukheun keu kah ilong. Hai bangai. Nyoe kah korban. Cukôp bangai kah goe. Seulama korban ulama meuran, seulama korban ulama teutap korban kamoe meuran. Kamoe peue, kon meunan ikheun undang-undang, undang-undang kan ka ituléh dalam undang-undang Indonesia. Soe nyang korban, ureueng nyan ba laporan, hai ngeut. Karena meuran, beda lah, bèk keu sama meuran. Kiban beda? Sama ngon gubernur, bupati meuran. Kiban beda? Nyoe masalah ulama, masalah ulama, maka jih lôn peugah bak kah meuran, lôn hana meurusan pribadi ngon kah. Meunyo hana Tapi meurusan karena kheun keu ayah sop nyan. Kuak kheun keu ayah sop. Karena nyan meuran. Lôn peugah meuran. Meuran. Jih ka juléng mata, bèk juléng até. Peue atra kukheun keu ayah sop? Peue atra kukheun? Peue kukheun? Peugah balek lagèe ada peugah bang namanya teka ko kah meuran. Hai engkong, peue atra kukheun keu ayah sop? Peue kukheun? Peugah dah disematkan Zakaria Asè, tapi hana soe peugöt Asè. Karena peugöt ureueng iteupeue lôn kubela ulama. Iteupeue lé lôn hana masalah pribadi ngon kah. Iteupeue lé umat lôn hana meurusan. Karena nyang diteupeue lé umat lôn uroe nyoe kujak u rumoh kah karena ilong kutuntut bak kah nyang ka fitnah ulama. Bèk bangai kah meuran. Kon nyang keu peue atra kufitnah, peue kufitnah? Mantong puta, igoe ka viral lé video ka mantong puta-puta. Cukôp bangai ureueng. Hai lôn hana kufitnah, hana kuteupue, hana, maka jih kutanyong, nyang viral, nyang peuviral kah? Nyang putôh taloe ayôn. Peue Nyang ubit kamoe putôh taloe ayôn model kah, ureueng watèe ka rayeuk meubincang teuk pet. Kon ya, ha, masalah nyan, masalah penghinaan ka kheun ikah kan. Meuuroe-uroe, ya. Taloe ayôn bincang pet. Hai meuran, ikah lheueh putôh taloe ayôn bincang pet. Alia meukilah tu utak keuh. Meunoe hai engkong hai, hai engkong, nyang kufitnah ulama peue atra cit ka seubut sigoe. Peue atra kufitnah? Peue atra kufitnah? Kon nyang kufitnah ulama peue atra? Hai, na peugah haba lé. Ka memang ka meukilah utak nyang pertama. Nyang kedua, putôh taloe ayôn. Nyang keulhèe ka bincang pet. Hai engkong, peue atra kufitnah ulama ka seubut ilèe sigoe. Hai, iteupeue mandum lé netizen. Ci peugah siat netizen. Kon ka peugah ikah aju peue atra. Ikah peureulèe. Hai engkong. Hai karya engkong, ikah peureulèe klarifikasi dari lôn kan? Peureulèe klarifikasi. Jinoe kuklarifikasi, siap kuklarifikasi. Peue atra kufitnah, ci sebutkan. Ikah ka tudoh ayah geupajoh ho péng 20 miliar. Beutôi memang. Beutôi, beutôi. Kiban cara kufitnah atra na? Ah, ka buktikan siat. Buktikan siat. Buktikan bak pengadilan kon bak lôn. Tinggai kuba data, data bantuan. Siap, siap, siap. Bak pengadilan buktikan. Kiban kuak buktikan bak kah, peue kah jaksa, kah hakim, kah polisi, kah hanya engkong. Kiban kubuktikan bak kah? Kah. Oke, siap, hana masalah. Berarti tak, Ha. Ka beres berarti, peue atra malom. Ka beres nyan masalah nyan memang na geubantu lé Mualem. 5 thon, 45 miliar. Nyan na enteuk lé ka peugah nyan, enteuk ka peugah lom. Na, anyoe na awak rekod, na kupeugah nyan. Na kupeugah. Ahli juléng jawai lom. Ahli juléng jawai lom. Kon masalah jawai, kayue klarifikasi, ka kuklarifikasi. Masalah peurumoh. Tusop lhèe boh peurumoh keuh. Nyan kan katanyong bak keuluwarga. Peue atra lom. Pakon, hai, pakon man tusop lhèe boh peurumoh? Ha. Hana, hana, hana. Göt lé ureueng kawén le na meunikah, kon meunina. Pakon teuma, pakon si teuma. Kon nyang keu nyang salah pat teuh? Nyang salah lôn pat? Angke, iji meunoe iji. Hai engkong, nyang salah lôn pat? Lhèe boh peurumoh na geumeunikah, kon geumeunina, pat salah lôn? Dijelaskan. Pat salah? Hai, dijelaskan, kan. Hai engkong, nyang salah lôn pat? Ha? Pat salah lôn? Enteuk, enteuk idéh ikan tu dah tepat macam. Hai buangen, nyang salah lôn pat teuh, Bu? 12 boh nol, 12 boh nol, saboh miliar. Inan salah si kamu. Oh, bit-bit engkong kah. Ye idéh, ye idéh lam, idéh bak Buo Mayong idéh ka duek idéh, simpang Mamplam Wateu, ha? Bak Gunong Meusagôp, ha? Ada tatanyong pat salah kah, hana mupat salah. Yak cok keusalahan lôn kupeuboco ayah sôk meukawen. Ha? Pat salah lôn, pat? Pat salah. Pat salah. Oke, anak. Hana salah ilôn karya engkong ha. Nyang salah kah ka ganggu peurumoh lôn, ka ganggu aneuk lôn. Nyan nyang salah. Ilôn pat salah. Hana salah ilôn. Jeuet kaba bak peungadilan lôn hana salah. Nyang kupeugah atra na. Ikah ka jak ka piyo peurumoh lôn, ka piyo aneuk lôn. Nyan nyang salah. Mengganggu keluarga gob. Hana urusan ngon kah. Kiban, kiban, Amran. Apa leh? Jadi hana ka jaweueb gob, pat salah lôn. Ai, dek, ka peugah lôn kon, ka peugah ikah lôn kon mahkamah. Jadi kan hana payah kujelaskan inoe lé. Ideh bak mahkamah mantong. Kon nyang keu nyang peugah salah lôn kah. Ka peugah bak lôn, pat salah, nak kudupat salah. Kalau kujelaskan tanyoe atra ka peugah salah. Oh, ya. Oh, lah, saya. Leh, leh, tengah ku, leh, terima kasih. Ha, hing, hing aju. Khem, khem aju leh siat. Hana masalah. Sabab ikah Kapolda yo keu kah, Kapolres yo keu kah. Ya, ya, gimana? Agak tu. Ka tuléh mantong meunan jeuet. Ana gak tu kudu, ana kudu buah apa gak? Ka tuléh mantong jeuet. Tahu tak? Ka beres beuh? Ha, lagèe nyan mantong. Preh mantong, ilôn teutap ilôn kutuntut. Ikah kah kutuntut. Laén hana meurusan. Kali kupeugah sama jadi peunokon. Beuh? Kon han barô, kon barô, kan. Mending barô juga lah. Nah, kali tarajah ka jeuet. Jadi ureueng droen nyang na rekam, nyan rekam babeh. Haram jadah that buet, baba nan ulama jak piyo keuluwarga geutanyoe. Antara nyang salah hana mupat salah. Hai peugah kuplueng rot likot, lôn racon tusok, macam. Assalamualaikum. Lakèe meu'ah Pak Kanit, teungoh na buet bunoe biôh. Kiban Pak Kanit? Oh, göt Pak Kanit. Lanjut. Lôn mohon izin Pak Kanit, uroe Senin tanggal mirah nyoe, uroe Selasa lôn jak u Polres. Lôn lapor masalah nyan. Lôn lakèe meu'ah, hana lôn lapor bak Polsek, karena nyang kreueh that nyan. Peugah Kapolda hana yo keu jih, Kapolres hana yo keu jih. Jadi lôn cuba lapor lah. Wilayah hukum bak tanyoe tinggai kan Polres Lhokseumawe. Kon bak, nyang keu hana lôn lapor bak droeneuh hai bak Polres kan? Nyak luwah bacut. Na payah lôn cok surat dari Polsek? Oh, göt. Langsung ju lôn ba aneuk lôn peurumoh, ha? Göt. Karena lôn lapor ilèe, meunyo hana lôn lapor tu ka salah. Karena lôn nyoe hana selesai masalah mengganggu keluarga lôn. Jak bagi video nyan, lé video awak inong lôn bagi mantong nyan. Lagèe nyan. Göt meunan Pak Kanit, terima kasih. Di Banda Aceh, uroe Minggu lôn woe. Pat Maulud? Ah, di gampông paling-paling. Di tanyoe kon Maulud, Maulud lhèe, Maulud, Maulud dua kadang. Oke, jeuet, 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 hati-hati, selamat, jeuet. Watèe lôn telepon droeneuh nyan hana teumpat droeneuh Pak Kanit. Dak mungken teumelet awak nyan. Nyan tamong dalam wilayah droeneuh hana idin ba ureueng meutopeng meuhileueng, gèt perampok. Oh, meunyoe na kamoe paling ada kepong laju keunan, segala macam rapor-rapor kubuet keunan nikah, kan? Nya. Ji awak Gunong Sagok, awak Simpang Mamplam karya nyan. Oh, turi ya? Alun turi, kiban hana turi, awak FPI ye mon. Teuma bèk ngon geutanyoe preman droe kah? Bak nyoe hana taganggu awak FPI. Betul, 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 betul. Göt Pak Kanit beuh, izin berarti lôn lapor Polres beuh. Ya, ya. Göt, terima kasih. Assalamualaikum.